Үтүө күнүнэн интернет биһи бу Дора Хабаровалыын президеммит тренигэр Самара куоракка кэлэ сылдьабыт уонна Дораттан результат туһунан ыйытым. Мин результатым мин сүрэхпэр проблемалаахпын. Тыыным хаайтарар этэ, онтуойум бу продукцияны иһиэхпиттэн үчүгэй буоллум. Кардиобитин иһэбин постоянно. Уонна день и ночь иэхпиттэн сүрэҕим спокойа гыммат буолла. Ол иһин барыгытын ыҥырабын, биһиги продукциябытынан аһааҥ диэн ыҥырабын барыгытын. Дораны операцияҕа рекомендациялыыртахтарына билигин сүрэҕэ операцияҕа наадыйбат буолла. Аһаа, сүрэҕим давлениетын наһаа улахан этэ. 69 игин этэ, онтон маны иһиэхпиттэн сразу түспүтэ, төрдүҥҥэ түспүтэ. Төрдүн оттон доруобай киһиэхэ элбэх гынан баран сердечницаҕа нормальнай диэбиттэрэ. Махтанабыт Дораҕа.